So bhí Burt ar an feargailteachta a bheith iad Seán agus Daithi. Agus tharla go raibh an bhirrteacha I láthair ag an Irish Open an Comórtas Golf. Agus bhí idir gháil timpeall a fechantar na golfadóirí inne agus an sin I puinte áirithe cas Daithi chuig Seán agus dúirt sé fecht tá a chara teigear a techt do chara teigear sé. Ballingas do chara teigear ach ag an buinte sin cad a dúirt teigear ach Jeez Daithi, chun is táú bhóchail, is cé mar bhí go ag líomh ag teigear so bhí sé sin go bra agus níor chreid Seán a bhí atáirú bhí sé fech mar sin. Agus a greidir sibh cúig an tróracha gur cúpla piont tar éis an bhóta ag teigear. Agus bhí go máí raibh go thug. Nis cúpla mí an iad sin bhí idir thuas I méil ferriste ag cluiche stracha pelle at do bhaintear círí de bheith ag taistil dos na cluichí stracha. Bhí idir ón péiscéile agus bhí idir siúil síos bhí idir siúil síos sráidéag an anyway méil ferriste agus ag caint méor an na daoine atá ina gcónaíon agus dúirt Daithi le Seán. Listen tá mo chara líon níosan tá teachacha an seo ag an measa ag a buinte sin cé a tháinig ina dro ach líon níosan. Jeez Daithi, cad éon crack a bhóch an rug sin barrel mór agus bhí idir cainte sa córá agus cúdar gur cúpla deoch agus bhí aníomh acu agus rís níor creid Seán é seo go raibh aithne ag Daithi díom agus a rud agus an sin cúpla mí an iad sin cúdar go dtí bailá clia fros bhí ceolchorm a chuirsúil ag Bob Dylan agus bhí idir sa sló rincas a dásas gachéon rud agus an sin cas Daithi chuig Seán agus dúirt sé nach chuil mar cara Bob a déanamh an jab anocht agus dúirt sé do chara balligas agus an sin stop Bob an canna agus dúirt sé listen, the next one's going out to my good friend. Mar níor bhéh ag Bob agus níor chreid Seán é seo bhí idir canna a níg an cheolchorm de bhí cúpla piont agus deochan chu agus péir é. Nis bhí go bin mar a bhí ar feadh na blianta bhí aithne ag Daithi ar gachéine agus aithne ag gachéine ar Daithi. Ach, I hamháin bhí idir hir I Mailí na ngáil site sa fáb ag fechantar ar telefís agus cé tháinig ar telefís ach an pápa Proncius Pope Francis agus thosaigh Daithi a caiig leotar mo chara an pápa Francis an pápa Proncius agus dúirt sé look sin dochreid ar fabhartha bhil a geolaíonn ó ja bóa cúidir chuildíor go dtí an téirfór deithlíomh ar saoil agus landáil ar isteach I gearnóg na fada. Agus bhí slú mór bailithe féchan sús ar an bhuinógén san árasán atá ag an bápa. Agus dúirt Daithi le seo gomanisciúil sin tá chun dul isteach ar feadh cúpla be mar caint leis tá chun dul isteach. Agus cúpla nó méid an díag sin cad a tharla ach do tháinig Daithi amach leis an bápa ag an bhuinó. Agus bhí Seán féchan dochreid ar fad. Agus caiise go dtí an duine lecha leis agus dúirt sé fech ús agus dúirt ó ja, cé hé mo chunne in acu le Daithi?